twabararia gusaba kinkoyo bakisubscribe FC ni go batebi namba chikogendera chi ne chigosori echo asenchira yo kwene kinga ngobe kabare emebero yabo buya akwendera korosi abasani anene au bakomerana barabo asemeremo yabo ya kiralituko bakoragwa na Wycliffe Orenge yore omwakinkoyo korwa setimu ya kisubscribe FC ni go bayene kiringa bachikoyene kinga ngosira bale chitimu asokogenderia chigosori echo. Asa mari tango Wycliffe Orenge chano mokosori okisi media FC nigo tono moko munene sana singa nchunga kerengaki twabere to chat wagenda twakosana abantu twanya barakenda asinga kicinga kunyechiga tukolera twarenga asenge tiye kurunga tiendege astwakire mupira ne timu kurunga Mogi Hot Stars abwasi bakaba twagire chigoli satu aseyemo kolendenga togatebanga ntunto ganda to nyakara maswezi kerengaki nyako bato koraki to nyako to perfect amatukare buso bona tugatebanga amangana ka to kostoliga minutinga anto ganda to nyakorosi mubiri number 1 na korosi abasani number 2 nabo ko motivate society indabanya abantu nyako bakomanyana inki babone to kora chinga kichinga munyechiga ekera abantu bale idol tumaitenga botambe ekero mubirole idol bagatebanga an idle mind is the devil's workshop. That is why tubona bunaba abaragia kero to watanga territory free yake watanga ketara tarega to akenko yase ni ya mwibiresa twega wanya kwendera to kunya support ni kirenga otherwise yotanga to kandira kunya kokosoli botambe antoro se team is very strong bakanya sayenda utusenga